Krama Désa Adat Kutuh ngamargiang upacara ngaben lan nyekah kinembulan saha ring galahé mangkin wantah pamargi sané kaping pitu. Pucak pamargin upacara sampun kamargiang ring rahina Wraspati Wagé madakungan rahina dibi. Pamargin upacara pangabenan karemba antuk samian krama désa adat, saha kamargiang antuk pikedeh ageng olih krama Désa Kutuh wiadin tokoh adat irika. Pamilet pamargin ngaben nglungah wénten 173, saha sekah wénten 84. Pamargin upacara sané kamargiang ngambil undagan upacara madyaning utama masrana toya pranawa. Inggih, suksma galah tiba ring titiang pinaka angga ngayah ring sajeroning pamargi atiwa-tiwa sané kawastan niki ngaben kinembulan Désa Adat Kutuh niki magenah niki genah pamorong dué niki ring wantilan Désa Adat Kutuh niki. Pamilet sané nyarengin atur uningayang titiang, inggih punika wénten sawa, wénten ring sajeroning panglungahan. Sawa mangkin sané kaprateka tur maning sané sumenggeman ring sajeroning pangayah tur maning sang sané pamilet, inggih punika 83. Wénten naler ring sajeroning pamargi puniki, piwasanika padem utawi lampus ring sajeroning pamargi sengker atiwa-tiwa duéné punika. Ring sajeroning panitia utawi désa, sapunapi antuk pamargi niki mangda naler prasida. Tur maning ring sajeroning sang sané madué pacuk nika ring sajeroning pamargi puniki, punika. Nah, indik ring sajeroning panglungah wénten 173. Nyoman Darkayasa kasarengin antuk Bendésa Adat Kutuh I Madé Wéna maosang, ngaben wiadin nyekah masal puniki pinaka program sané kamargiang ngetigang warsa apisan, sané matetujon ngirangin tetegenan krama, napi malih sané tuara. Siosan punika taler katujuang sajeroning numbuhang rasa manyama braya, sapisanan nincapang pakilitan pasemetonan krama. Dudonan pamargin upacara pangabenan sampun kamargiang saking tanggal 12 Juli warsa 2018, mawit saking upacara mapakeling, nancep tetaring, melaspas pamorong, mendak pakuluh, ngulapin ring setra, ngreka kajang, ngajum kajang, mendak tirtaning, saha pangaksaran ring tanggal 1 Agustus warsa 2018. Indik tetujon utama saking pamargin atiwa-tiwa utawi ngaben kinembulan linekah puniki wantah asiki punapi antuk iraga ring kauripan semeton Ida Dané krama driki ngamargiang silih sinunggil renan piutang ring para leluhur, ring para panglingsir, mangda para panglingsir puniki digelis mawali manyatu amor ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Kekalih mangda kawéntenan désa pakraman, kawéntenan wewidangan, kawéntenan pawongan ring désa puniki naler mangda prasida sagilik saguluk, salunglung sabayantaka, prasida ngamargiang swadarma ring kauripan, dumugi prasida nyujur Désa Kutuh puniki mandiri lan jagadhita. Munggah pinaka yajamana karya Ida Pedanda Giri Dwijaguna saking Grienjung Angantaka, antuk samian pulapali pamargin upacara kapuput tigang diri sulinggih minakadi Ida Pedanda Mas saking Tunjuk Tabanan, Ida Prana Buddha saking Griya Jadi Tabanan, miwah Sri Empu Pande. Dudonan karya sané kamargiang rahina dibi, ngawit galah 4 semeng minakadi pralina ngutang sok cegceg, macaru panerus, mapegatan, panyambutan miwah nganyut ring segara. Hendra miwah Angkat.